قل يا عبادي الذين اصرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمة الله. إن الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله لا نبي ولا رسول بعده قال الله تعالى يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال تعالى يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وشر الأمور محدثاتها wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar jamaah ma'asyiral muslimin jamaah sidang jumaah rahimani wa rahimakumullah di kesempatan yang berbahagia ini di hari yang penuh dengan keberkahan ini di tempat dan di waktu yang penuh dengan keberkahan ini kita memuji Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan lafaz alhamdulillah dengan lisan kita dan meyakini nikmat-nikmat dari Allah Subhanahu wa taala dengan hati kita lalu merealisasikan segala kesyukuran kita atas nikmat tersebut melalui anggota badan kita dengan amal-amal perbuatan karena Allah Subhanahu wa taala adalah zat yang maha memberi dan dia Allah Subhanahu wa taala sudah memberikan begitu banyak kenikmatan kepada kita maka jangan sampai kelalaian kita dan kekufuran kita atas nikmat ini menjadikan nikmat itu menjauh dari kita bahkan menjadi sebab kita akan mendapatkan adab yang pedih dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian salawat serta salam semoga tetap tercurahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi penutup para nabi, rasul yang Allah Subhanahu wa taala telah utus untuk menyempurnakan risalah yang telah Allah Subhanahu wa taala pernah utus kepada nabi-nabi dan rasul-rasul sebelumnya. Maka barang siapa yang menaati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka dia akan dijamin dengan surga dan barang siapa yang memaksiatinya, barang siapa yang ingkar kepada ajaran-ajarannya, maka Allah Subhanahu wa taala tidak memberikan jaminan itu kepadanya. Kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Di dalam kesempatan yang berbahagia ini khatib akan memberikan satu pembahasan tentang pentingnya berkasih sayang di antara kita, di antara sesama kaum muslimin. Agama kita adalah agama Islam, adalah agama yang mengajarkan tentang kasih sayang, agama yang dibangun di atas pondasi berkasih sayang, berbelah berbelah berbelas kasih dan saling mengasihi di antara para penganutnya. Allah Subhanahu wa taala menggambarkan orang-orang yang berkasih sayang ini adalah ciri salah satu ciri golongan-golongan yang selamat, golongan kanan, golongan yang Allah Subhanahu wa taala akan masukkan ke dalam surga. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam Al-Qur'an, "Tsumma kana minal ladina amanu wa 'amilus solihat wa tawasau bis sabri wa tawasau bil marhamah ulaika ashabul maimanah." Kemudian mereka adalah orang-orang yang beriman kata Allah. Wa amilus solihat dan mereka mengerjakan perbuatan-perbuatan yang soleh, amal-amal soleh. Setelah mereka beriman, mengikrarkan keimanannya di dalam hati mereka, kemudian mereka membuktikan keimanan tersebut dengan perbuatan-perbuatan yang disyariatkan, dengan perbuatan-perbuatan yang dicintai dan diridhai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Karena memang iman yang diajarkan di dalam agama ini tidak hanya iman yang keyakinan saja atau iman yang letaknya hanya di lisan saja atau iman yang letaknya hanya di perbuatan saja akan tetapi iman itu mencakup keyakinan di dalam hati kemudian perbuatan dengan lisan ucapan dengan lisan dan perbuatan dengan anggota badan maka Allah Subhanahu wa taala menegaskan ciri-ciri orang beriman adalah mereka yang beriman di dalam hatinya kemudian mereka berbuat mereka mengerjakan amal-amal soleh akan tetapi tidak cukup sampai di situ jamaah sekalian di dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyambungnya dengan watawasu bis sabri setelah mereka beriman di dalam hati mengucapkan dengan lisan dan mereka laksanakan iman tersebut dengan bukti dari amal-amal soleh mereka Watawa sobi sobri. Lalu mereka saling nasihat menasehati, saling mewasiat mewasiati, saling memberikan peringatan bis sobri di atas kesabaran, di atas kesabaran dalam menaati Allah Subhanahu Wa Taala, di atas kesabaran di dalam menjauhi kemaksiatan dan di atas kesabaran di dalam menjalani musibah. Di dalam menjalani hal-hal yang tidak disukai oleh hati manusia Berupa cobaan hidup Berupa ujian-ujian di dalam kehidupan Namun tidak cukup juga sampai di situ. Allah Subhanahu wa taala menggambarkan kembali wa tawasau bil marhamah. Setelah mereka beriman, beramal soleh lalu mereka saling menasihati di dalam kesabaran wa tawasau bil marhamah. Lalu mereka saling nasihat menasihati di atas kesabaran. Mereka saling menasihat nasihat menasihati di atas kasih sayang. Di dalam hati mereka ada rasa cinta yang begitu besar kepada saudaranya. Sehingga nasihat ini tidak muncul dari hati yang penuh dengan rasa benci Tidak muncul dari hati yang penuh dengan ketidaksukaan Akan tetapi hati yang penuh dengan perhatian Hati yang penuh dengan kasih sayang Hati yang penuh dengan keinginan Agar saudaranya mendapatkan kebaikan yang sama Yang sudah dia kerjakan Ulaika ashabul maimanah Mereka adalah golongan kanan Golongan yang Allah SWT akan selamatkan di akhirat kelak kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah maka berkasih sayang berbelas kasihan saling mencintai ini adalah pondasi dalam agama kita dinul islam dinul marhamah agama kita adalah agama yang dibangun di atas pondasi kasih sayang bahkan nabi sallallahu alaihi wasallam pernah mengatakan di dalam hadisnya arruhamau yarhamuhumullah irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama orang-orang yang berkasih sayang yarhamuhumur rahman maka zat yang maha penyayang juga akan menyayangi mereka irhamu man fil ardi maka sayangilah kalian man fil ardi semua yang ada di bumi semua yang ada di atas permukaan bumi tidak terkecuali makhluk-makhluk Allah dari tumbuhan dari hewan bahkan manusia ini layak mendapatkan kasih sayang dari seorang mukmin. Irhamu man fil ardi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayangilah semua yang ada di muka bumi ini, yarhamkum man fis sama, maka Zat yang Maha Penyayang yang ada di atas langit yarhamkum akan mencintai dan akan menyayangi kalian juga. Kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah. Siapakah yang tidak butuh kasih sayang dari Allah Subhanahu wa taala? Kasih sayang dari Allah Subhanahu Wa Taala adalah modal utama, bahkan modal satu-satunya kita bisa masuk ke dalam surga. Amalan-amalan yang kita kerjakan tidak lain hanyalah untuk menarik kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau dibandingkan dengan dosa kita, ya, bahkan dibandingkan dengan perbuatan amal-amal ibadah yang telah dilaksanakan oleh kaum kaum sebelum kita, maka amalan-amalan ibadah kita tidak ada nilainya, sangat kecil. Maka apakah yang dapat menyebabkan seseorang masuk ke dalam surga? Kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Maka di antara kiat untuk mendapatkan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala jemaah sekalian adalah dengan kita berkasih sayang kepada makhluk-makhluk Allah yang ada di atas muka bumi ini. Inilah ajaran Islam. Inilah ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jauh dari image yang digambarkan Islam sebagai agama yang bengis wal yaudzubillah. Islam sebagai agama yang kasar waliyadzubillah. Ya Rasulullah SAW bahkan digambarkan sebagai seorang yang tidak punya belas kasihan waliyadzubillah. Namun sebaliknya agama Islam adalah agama yang penuh dengan kasih sayang. Irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Sayangilah kalian semua yang ada di atas muka bumi ini. Yarhamkum man fis sama. Maka kalian akan disayangi oleh zat yang maha penyayang yang berada di atas langit. Kau muslimin, rahimani wa rahimakumullah maka menyayangi semua makhluk yang ada di atas muka bumi semuanya termasuk dari kalangan hewan-hewan binatang-binatang ciptaan Allah Subhanahu wa taala ini wajib mendapatkan kasih sayang dari seseorang dari kita dari seorang muslim bagaimana tidak Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah meriwayatkan ya, dari zaman Bani Israel ada seorang pemuda yang di tengah perjalanan dia merasa kehausan Kemudian dia mendapati sebuah sumur yang tidak ada tali di sumur tersebut. Maka dia pun turun dengan susah payah. Kemudian dia minum air yang ada dalam sumur tersebut. Setelah kenyang dia pun naik dengan susah payah. Setibanya di luar dia mendapatkan seekor anjing yang sedang menjulurkan lidahnya karena kehausan. Kemudian orang ini berkata, "Anjing ini sedang merasakan kehausan seperti yang aku rasakan tadi." Maka dengan berangkat dari rasa sayang kepada anjing tersebut Orang ini kemudian masuk kembali ke dalam sumur dengan susah payah, kemudian dia mengambil air dan ditampung di dalam sepatunya. Kemudian dia gigit sepatu tersebut dan dia naik dengan susah payah ke atas sumur lalu dia berikan air tersebut kepada anjing tadi. Maka Allah Subhanahu wa taala melihat perbuatan ini maka apa kata Nabi SAW fasyakarallahu lahu wa maka Allah berterima kasih Allah bersyukur kepada perbuatannya fa lalu Allah ampuni dosa-dosanya melihat atau mendengarkan riwayat ini mendengarkan kisah ini para sahabat pun bertanya ya Rasulullah wa inna fil bahai mala apakah di dalam menyayangi hewan-hewan pun ada pahala di situ apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Inna fi kulli kabidin radbatin ajrun di dalam bantuan setiap dalam setiap bantuan kepada yang bernyawa ajrun ada pahala di situ. Kau muslimin rahimani wa rahimakumullah. Inilah kasih sayang yang diajarkan oleh oleh agama kita oleh agama Islam ya. Bahkan di dalam hewan-hewan terhadap hewan-hewan yang memang disyariatkan untuk dibunuh kita diperintahkan untuk membunuh dengan cara yang terbaik yaitu dengan tidak menyiksanya tidak membuat binatang-binatang ini meregang nyawa yang lama karena tersiksa dengan siksaan membunuh tikus membunuh ular membunuh hewan-hewan yang diperintahkan untuk dibunuh tidak boleh dibunuh dengan disiksa tetapi bunuh dengan cara terbaik Iaitu dengan sekali ya, sekali ketukan atau sekali hempasan sehingga dia tidak merasakan tersiksanya ketika ketika nyawanya hilang atau ketika nyawanya terenggut Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah meriwayatkan dalam sebuah hadisnya faida kotal tum faahsinul kitlata jika kalian hendak membunuh kata Nabi saw faahsinul kitlata maka perbaikilah cara membunuhmu bunuhlah dengan cara yang terbaik yaitu dengan cara yang tidak menyiksa membuat binatang tersebut meregang nyawa ini kepada binatang-binatang yang yang memang disyariatkan untuk dibunuh apalagi kepada kepada manusia kaum muslimin rahimani warahimakumullah di akhirat kelak Allah subhanahu wa ta'ala akan membangkitkan hewan-hewan ini Allah subhanahu wa ta'ala berfirman dalam surah At-Takwir Wa idhal wuhusu Dan ketika itu para binatang-binatang akan dibangkitkan Mereka akan dibangkitkan untuk diadili Untuk dikisos Dahulu di dunia ada kambing yang tidak memiliki tanduk Sepanjang umurnya dia sering ditanduk oleh oleh seekor kambing yang memiliki tanduk Makanan tidak akhirat kelak Allah akan bangkitkan semua hewan-hewan Kemudian kambing yang tadi Yang selalu dizolimi ketika di dunia Allah SWT akan berikan dia tanduk Lalu Allah SWT akan berikan kesempatan dia untuk menanduk Kambing yang dahulu di dunia sering menanduknya Inilah bentuk keadilan Allah SWT Allah SWT hendak menunjukkan keadilannya Kepada seluruh makhluknya Allah SWT juga akan memberikan kesempatan kepada makhluk-makhluk Allah termasuk binatang untuk memperkarakan orang-orang yang sering menyiksanya ketika di dunia. Maka perhatikan jemaah sekalian ketika kita ya memelihara sebuah peliharaan, maka perhatikan perhatikan makan mereka, perhatikan minum mereka. Tidak menyiksanya dengan tidak memberikan minum atau makanan sehingga dia bisa kelaparan bahkan hingga sampai sampai mati. Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah menceritakan tentang seorang wanita yang masuk neraka gara-gara kucing. Dakhalatim ra'atun fil hirrati kata Nabi sallallahu Sungguh seorang wanita telah masuk neraka fi hirratin karena seekor kucing. Dia memelihara seekor kucing, tidak diberikan dia makan, tidak diberikan dia minum, bahkan dikurung dan tidak diberikan memberi, tidak diberi kesempatan untuk mencari makanan sendiri hingga akhirnya kucing tersebut mati kelaparan jamaah Allah subhanahu wa ta'ala maka inilah agama kita agama Islam agama yang penuh dengan kasih sayang bahkan kepada hewan-hewan pun kita diperintahkan untuk berkasih sayang kepada mereka kita diperintahkan untuk tidak menunjukkan kebengisan kita tidak menunjukkan kekejaman kita padahal mereka adalah adalah binatang bagaimana lagi kalau kita lakukan hal tersebut kepada kepada sesama manusia. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Azim wa nafa'ni wa iyyakum mimma fihi minal ayat wa dzikr wal Qur'anil Hakim wa taqabbalallahu minna wa minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya wa din wa salatu wa salamu ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah di dalam khutbah yang kedua ini khutib mengajak kepada jamaah sekalian untuk marilah kita terus meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah subhanahu wa ta'ala takwa dengan sebenar-benarnya yaitu menjauhi semua apa yang Allah subhanahu wa ta'ala perintahkan menjauhi apa yang Allah SWT telah larang dan mengerjakan Allah apa yang Allah SWT telah perintahkan di dalam Al-Quran dan dalam hadis-hadis Nabi-Nya Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian jamaah sekalian berkaitan dengan kasih sayang yang telah dijabarkan tadi pada khutbah yang pertama ada satu perkataan yang sangat indah dari seorang ulama dari kalangan tabi'in yang bernama Al Imam Fudhal bin Iyad rahimahullahu taala. Beliau mengatakan la yahillu laka Antuziya kalban wala khinziran bighairil haqq. Tidak halal bagimu untuk menyakiti, untuk mengganggu, untuk menzalimi seekor anjing atau seekor babi bighairil haqq, tanpa ada alasan yang jelas, tanpa ada alasan yang benar. Seenaknya begitu saja memukul hewan tanpa ada alasan, ya, melempar sesuatu kepada hewan-hewan tanpa ada alasan, tidak halal bagi kita. Fakayfa ida tuudi al kata beliau. Lalu bagaimana lagi larangan itu? Bagaimana lagi kalau kita mengganggu dan mendolimi seorang mukmin? Maka tentu perkaranya jauh lebih berbahaya lagi, jauh lebih terlarang lagi, jauh lebih haram lagi. Allah Subhanahu Wa Taala sendiri bahkan telah mengharamkan perbuatan zolim ini terhadap dirinya sendiri dalam sebuah hadis yang diraikan oleh sahabat Abu Dar Al Ghifari radhiyallahu taalaanhu Ya, beliau mengatakan bahasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ibadi, inni harramtu zulma 'ala nafsi fala Wahai hamba-hambaku kata Allah, sungguh aku telah mengharamkan kezaliman itu terhadap diriku, maka aku pun mengharamkan kepada kalian agar jangan kalian saling mendolimi satu sama lain. Kau muslimin rahimani wa rahimakumullah. Agama kita, agama yang melarang tentang mendolimi Melarang tentang kedoliman untuk kita lakukan kepada saudara-saudara kita. Bahkan dalam sebuah hadis Nabi saw menyuruh kita untuk menjauhi semua perkara-perkara yang dapat mengantarkan kita kepada permusuhan. Nabi saw mengatakan dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu Nabi saw bersabda, la tahasadu, wala tanajashu, wala tabagodu, wala tadabaru. Janganlah kalian saling dengki." Janganlah kalian saling menggunjing Janganlah kalian saling marah Janganlah kalian saling membelakangi Wala yabi' ba'dukum ala bay'i ba'din Janganlah kalian beli Satu barang yang sudah dibeli oleh Saudara kalian Wa kunu ibadallahi ikhwana Dan jadilah kalian saudara-saudara Jadilah kalian hamba-hamba Allah Yang bersaudara satu sama lainnya Kemudian Nabi SAW lagi mengatakan Ya. Di dalam hadis ini Nabi SAW mengatakan Al-Muslimu akhul muslimi Seorang muslim itu adalah saudara bagi muslim yang lainnya Wala yaghzlimuhu maka jangan dia mendoliminya Wala yaghzulhu wala yaghrikuhu. Ya. Jangan dia mengata ngatai Jangan dia menghinanya At-taqwa huna Nabi SAW mengatakan takwa itu ada di dalam hati Sambil menuju ke arah dadanya tiga kali kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah Nabi SAW juga mengatakan ya, Di dalam hadis ini Kullul muslimi alal muslimi haramun Damuhu wa maluhu wa irduhu ya, Setiap muslim Atas muslim yang lainnya itu diharamkan Untuk mengambil hartanya Diharamkan untuk menumpahkan darahnya Dan juga diharamkan untuk ya, Menghina atau untuk menjatuhkan kehormatannya Maka inilah agama kita Agama kita ya, menjauhkan memerintahkan untuk kita menjauhi semua perkara-perkara yang dapat memusuhi atau dapat membuat kita saling bermusuhan satu sama lainnya. Kau muslimin rahimani wa rahimakumullah. Bahkan orang-orang yang saling membantu, orang-orang yang saling menyayangi satu sama lain, Allah Subhanahu wa taala juga akan berikan dia bantuan yang sama, bahkan lebih besar nanti di akhirat. Nabi SAW pernah mengatakan, "Man nafasa an mu'minin, nafasallahu anhu yaumal qiyamah." Barang siapa ya, Barang siapa yang meringankan Atas seorang mukmin Maka Allah subhanahu wa ta'ala akan meringankan baginya Kurbatan min kurabi al-yumil qiyamah ya. Allah akan meringankan baginya Satu kesusahan dia di umil qiyamah Nabi SAW juga mengatakan Man yassaro alal mu'sir Barang siapa yang meringankan ya, Satu orang yang sedang kesusahan Yassarallahu Yassarallahu fid dunia wal akhirah Allah akan mudahkan baginya di dunia dan di akhirat. Man satara mu'minan satarahu Allahu yaumil qiyamah. Satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Barang siapa yang menutupi aib seseorang mukmin, maka Allah Subhanahu wa taala akan menutupi aibnya di dunia dan di akhirat. Kaum muslimin rahimani wa rahimakumullah, maka inilah yang bisa kami sampaikan dalam kesempatan kali ini. Pada intinya, khususnya agama kita adalah agama yang menganjurkan bahkan memerintahkan untuk saling tolong-menolong, bahkan ketika kita ya, menzolimi saudara kita sesama Muslim, maka Allah Subhanahu Wa Taala akan mengancamnya dengan neraka. Dan di dalam agama kita, ketika ada perbuatan yang diancam dengan neraka, maka ini merupakan kabiratun min kaba iridunub, merupakan salah satu dosa dari dosa-dosa besar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. وبارك اللهم على أربعة خلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلى بقية وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم غفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات فيا قاضي الحاجات ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا ربنا اغفر ربنا هب من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته يا عبادي الذين اصرفوا على انفسهم لا تقنطوا من رحمه الله